positive oiba amasu laikhidrei nipan sukhrei COVID-19 laisana maram oiduna sei taraga manga rom ta ngairiba taekwondo player amasu laikhidraba miyo esi Bisnupur district ki manung sanba phubala dagini hairi miyo esi tharga state esi da COVID-19 na laikhidaba mi gi masing nipan sukhrei laikhidraba miyo edu rims ki nephrology department layengduna lairakibane ma ki kidney animak fail oiduna kidney paste ama oina tha anigi mamanggi rims ta layeng chathaduna lairakibane mak pu layeng liba doctor COVID-19 positive oirakpadagi test tawda maka loinana mak pu seva tawriba imungi miyo ani yauna positive oid heba khanglakibane ma rims ta ngase yu anganbada laikhidabne haina spouse na makhatari atopa maroiba paw amanamo Congress ki MLA anina sokos notice pakum pirakle ibobina Congress lekha tahalai ehak Congress ta adumak laidi RK imo singtam gi thabak toba ngamgani khanduna ningthauda vote pi khibani o Henry bakhoi anina pirakpa meamal ai share tawjarake Rajya Sabha mikhal ga mari lenana MPCC na Congress ki MLA ani da pakum pirak namba sokos notice tha khiba dugi pakum ngasi MLA ani asina pirakre pakum piraduna MLA RK imon hai Rajya Sabha mikhalda trust voting tawduna vote thadaba constitution na amadi election commission ayaba pi with zariba yade ningthauda vote thadakhiba si singtam anigi marakta thabak tawba ngamgadaba miyoini khanduna vote thadakibane imung manungi wari da yumpham oiraga aranba allegation sing media da phungdokpa laibak thibani Manipur gi Congress party asi o ibobina lusingmadagi lekha tarakpani masagi khalaga thabak tawba miyoini haujuk phawbi oina Congress party da adumak laikhigani hairi nakalamaromda o Henry nasu ningthauda vote pikibasi singtam anigi thabak tawba ngamgani khanna pikibani haina phungdorakli mawona party na siriba maral yumpham yaude kendra gi quarantine center gi matangda CM amadi official singa wari sanaba lakpada MP gi facilitation ga sanarambadagi elective member ama oina saruk yakiba khaktane Congress ta adumak laikhigani hainasu mahakna singdorakli atopa yamna nungaitaba lebak thiba thaudo amanamo hospital singna mirai bibadagi miron minupi ama laikhidrei yengsinaba committee semkhre hospital khudimak anaba yengnaba laingaki akanba yathang thokre hospital singna mirai bibadagi miron minupi ama ngasi ayuk pung 3 rom taba matamna laikhidre hairi laikhidraba nupi adudi kanpatlui kamai saikun mapuroiba Rosan Balang None district ki manungchana leiba puisi khuldagini hairi thaudo asigi matangna mapuroibana phungdorakpada maki nupi asi ihan hana Senapati district hospital da pukhatkhi adubo hospital asina Jenims ta refer torakpadagi Jenims ta su doctor laite herakpadagi Rims ta amuk pukhi Rims ta su doctor laite haiduna layeng biu yakhide madugi matung Imphal hospital da pukhalakpada su thonglolambadagi North AOC da leiba Rajmindi city da amuk pukhatkhi adubo matam thengni haiduna thonglunsin kibadagi Sijo hospital tamna purakpada laikhidabni hairi amaromda None district tagi miron minupi ama laikhidabaga mari lainana thizinanaba inquiry committee ama semkhre governor gi mingda joint director health and family welfare Arang Peter na thokiba order amada MCAC gi matangna thizinaba semkiba inquiry committee aduda health directorate ki additional director S Bobby Sandana chairperson oina hapkhibaga loinana health directorate ki deputy director Dr Y Prem Sandana member oina oiragani hairi Thijin basi the hospital sing nasu cooperation PBU committee asina serol amagi manungda report sing health department ta pisin gani su hairi sera asida state asida lairiba hospital khudima anaba layeng na ba lengang na akan ma yathang ama thok rain su pawsina makhata na phungdorakli atopa maroiba paw manamu mem akhoi state ki dinatre atopa state kini student sing yoiba karamba khongthang lokhalaki haibadu memda share masang tang tawjage Class 12 tamliba mahiroi singda lemna smartphone yenthokna ba ayaba pikhrei Punjab lengaki phamkhiba cabinet mifam amana lengaki school singda tamliba class 12 ki mahiroi singda lemna smartphone sing yenthokna ba ayaba pikhrei mifam aduda haikibada thaurang asi COVID-19 na maram oiduna online class toriba sida smartphone leijadaba mahiroi singi yengduna lokhalakpane State adugi punna maheroi lak amaga lising humdra humdoi ga sani pan kungun humdoi da smartphone sing yen thokani hairi ahan bigi oina smartphone lising yankai yen thokpa hauragani phone sing asida Department of Education na yaraba e-contact yawba e-sewa application haptuna maheroi sing da kanana basu phangangen hanasu makhatana phungdorakli atopa maru oiba paw manamo CM gi wafamdu ration money ga pullabadi yaba ngamloi BDF sing ningai sawba tahan biganu association
BDF na taliba demand gi matangda CM na phungdokkiba wafam aduda ration money ga pulam labadi yaba ngamloi BDF sing ningai yamna chawba tahanbiganu haina BDF Welfare Association na phungdorakli All Manipur BDF Welfare Association gi General Secretary SI Sanjitna Thadorokpa Sirol Aman hai CM na electronic amadi print media da BDF singi demand lengak na lum na lawbaga loinana BDF singi honorarium lupa lising taraga songa da henga le haidi bo wafam asi yamna lebak thibane atop maru eba demand sing di kadom da thambikrabano haina hangladuna CM na BDF Singi damak thambiri bo wafam adu tangai phadana pandemic ki yenglaga miyam gi khalaga amasum lainga ki awabada saruk yabu ina matam kharadi yagani adubo mamangi order tholakpada ration money ga pullaga tholakpa adugumna thukpiraklagadi BDF singna yabangam loi khudamoina honorarium lupa lising taraga sangwa ration money lupa lising ani punna lupa lising ani ga sangwa ga loinana sahi amada tha taraga humdoi gi talap compulsory oina pibiu kariguma masibu piba ngamloidaba oiragadi Sunday amasum general holiday khudimak suti pigadabane maramaduna ngasi numidang pung 5 da phamgadaba cabinet mifamna soidana khanabiu mayek sengna masa khaina sapsana demand mapung phadrabasu CM na haibiriba wafam adu ration money punsinduna phanganbiu kariguma thabak sing asigi ona tainabada warep lawrakpa tarabadi COVID-19 manungsida BDF singmu ningai yamna sawa tahanbiganu haina so appeal tarakli Sirol asina makatana hai association na matam kayagi mamang nagi tanduna laklaba demand sing police constable amagi yamdrabra sado humdraga mga haibadi lupa lising taraga nipan ga songago humpuga taruk honorarium pigadabane tha tara humdugi pe regularization amasum service security ne adobo masigi matangda sahi sigi July taraga taruk tagi arms down pens down galoinana makhal makha kayagi khongjang kya sangsinduna lakliba August ki sajatarada BDF ki puwari da amukta oikidriba asawba miti ama Imphal gi maru oiba mafam amada sinduna CM amasum Manipur Assembly Hall tamna sangsinaba warep lauki haina supawsna makhatari atopa maru oiba paw manamu ngasisu local transmission ni haiba maudraga mari positive oire ngasisu Manipur du nauna miyoi sam nga taraga mga COVID-19 positive oire masigi manungda miyoi mapan amadi Central Armed Police Force tagini aduga lemhauriba sing asigi manungda miyoi maudraga mari amadi mapan da saludaba miyoi singni loinana local transmission hen su pawsina makhatari pawsi lusilak poina myamda Manipur gi oiba hajuji lairiba lockdown sigi maramda myamda tang share tawjaramge ngasi phamkiba cabinet mifamda alakliba August ki tang taraga mga Thanipan English ni kun phawa extend tawkhre lockdown si aduga satna kanglon si nauna khatang semdokhre myam adugi maram da katang myam da share tawjaramge sana kanglon singsi myam hoji home delivery of essential commodity singji mo allowed tawkhre hadi home delivery gi thabuk thorong sing khre ayaba pikhre aduri amasumo moi collection processing distribution and sale of milk and milk product sangong puthokpa yonba adugumbasu yakhre aduga hoigi locality based retail shop sagum singsu nukti gitung thong hangba vegetable fruit milk boats poultry meat amasum fish kumba sagumba dukan singju thong hangba yakhre ayuki pung 9 dagi na mokoi de pung 12 phawa nungthingi except sunday numaijing yawdabida ayuki pung 9 dagi na nungthingi pung 12 phawa hangba yahankhre aduga atopa man wholesale gi oiba dukan sing thangal bazar amusum dharmasala gidi makoi gidi ayuki pung 10 dagina nungthul gi pung 3 phawba hangba yare except sunday yawdobida samaina pi adu atop top maru oiba moigi term and conditions su makhada myam piri myam hi horeng hak lera matungda update tawjirge adu suduna pulap oina myam da share tawragi myam adu phukta ngaminasi aina pathok sakibra soikiba lankiba yorsu myam ngakpigani aduga anawo paw hek lakpa myam na update tabu ngamna khona jarake nungsi video su like share and subscribe tawbiramo and thank you